Thank you very much po. Appreciated. Okay na po. Oy, so Kayla, salamat po. Wow. Siya. Perfect. Pang-couple. Mine po ako for Joms and Carla. Pwede ko Uy, thank you. Ay, wow. Thank you very much Sir po. Lime. Salamat po, Sir Lime. Isa lang yun, Ben. Isa lang yun, oo. Okay, ano? Ayan po siya. Napakaganda nito. Nais ibenta. Salamat sa mga nagmahal. Ay, mali. Tama? Tama to? Okay yan. Uy, Ito yun? Ron Daniel yata yan eh. Mataas yung version. Mataas Kaya- to? Kaya yan ni Jomar, Keman, kaya yan. Hindi ko alam. Sure ka? Ikaw, kuya. Ay, parang ano, wag yan. Mataas yan. Yung kay OG. Ito na lang. Sige. Para relax. Togo. Sige. 10 guitars daw. Ay, pambira. Sino kumanta? Mamaya. Si Jomar. Ako nagkanta. Walang ano, hello. Just yung sound mic. Walang ano eh. Hello. Walang echo. Mayroon. Nais pala. Maaari bang magtanong? Wow. Ang ganda ng mic. Iba na lang. Sige, ayaw. Kaya, iba na lang ano. Iba na lang po. Ano na lang. Nag-test mic mo na lang. Nagtas namin, tinas lang namin. Sound check, sound check. Ayun, nawala. Sabayan niyo ako mag ano, kaya? Sabayan ko kaya. Pagaya? Mahina to. Who knows how long I love you? You know I love you still. Will I wait? Kailan mo natin Ito ba guys yun? yung ano? Opo. Ay, yung wow. ano. Ganda ng singer. Oo, ako. Talaga? Come on. Okay. Ito pala yun? Parang nga ako. Ano pang biscuit? Malaki. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Let's dance, dance, dance to
to my tin guitar. Maganda po. Ganda. Magaling. Uy, may nagpapula bro. Uy, thank you po sila. Grabe, ha? Ay, ikakanta pa ako. Guys, follow niyo ako guys ng pamulay. Joke lang. Uy, salamat po. Uy, may Grabe. Salamat po. Baka may request ko kayo. Ganda ng sound system po ni Oo. Thank you po sa JBL. Grabe. Sige Thank you po, Tita Jaya. Ikaw Salamat ang po. kumanta. Beautiful Sunday. Liham daw, liham. Ay, mataas yun. Hindi ko, kakasama Go? yung SB90. Go. Or dam. Or dung ka. Balat. Puron ka ni. Dung ka ni dung. Joke bro, ikaw. Sige na bro. Yun ka. Jun ka. Dung ka. Yan. SB90 yan eh. Akala ko. Wag na po sige. Yun ka ni Will Rivet. Kuya Will. SB90. Sige. Ano yun? Sige po, sige. Buti ka narinig pa ko Sige po. Ayun. Sige, kaya natin. Ikaw alam yun. Wala. Oh. Grabe, may ano dito. Performance level. Ang Oh. Grabe. Para ka na sa Blackpink pa. Para ka pa sa concert ah. Oy. Ay kuto sa akin to at pangit. Mas maganda yung ano, yung ano nila, yung katulad nung ano yun, yung kinanta mo kanina, Alin? na relate nila tita, mga titas. 10 guitars. Mga ganon. All But I can't help falling in love with you. Thank you. Sige po, sir. Like a river flows. So much. Hindi ko na alam yan.